I greet you, my country people. Now, welcome to another wonderful episode on Property Updates. Here wey I dey na Lufasi Park, and I dey like to come here to enjoy myself, to rest, to cool off. But I get three estates wey I go like tell una about. This estate na estate wey una suppose key in before the end of December. I go tell una the reason why una suppose key into these three estates. But I wan make una dey watch this video to the end. If na the first time you dey see this channel, abeg make you subscribe to this channel. Make you turn the notification bell on so that anytime wey we post informations like this, you go fit see am and you go fit make your informed decision and invest your money for correct property for Lagos, Nigeria. Abeg, make una dey watch, I dey come. Una welcome back, my people. So, for this video today, as I don tell una, I get three estates wey I go like bring to una. And this estate, I don dey tell una about am for my video. So if you never see am, make you go check my videos and you go see about them. And when I call their name, you go know this estate wey I dey talk about. The estate number one na the Monarch City. Monarch City dey for Eleko, Lagos, Nigeria. And why I dey bring this Monarch City come give una? The reason na because say na one of the best property to invest your money into right now be that. E dey for Eleko, Lagos, Nigeria, for Ibeju Lekki, and e dey close to Pan Atlantic University, dey close to international airport, Lekki Epe International Airport. E no far from, you know, like 45 minutes to 1 hour drive to Dangote Refinery, Lekki Deep Sea Port, Lekki Free Trade Zone. E dey for the right location for you. And I don tell una for the last video wey I do say Dangote Refinery, Lekki Deep Sea Port, and other companies around this area, they look for where their, you know, staffs, their workers go live. And you get wonderful opportunity to build house for these people. Monarch City na the best place to buy now because e just dey for that Eleko Junction. And 3 minutes drive from Eleko Junction to the Monarch City, e get government allocated C of O and e dey dry. Na better real estate company na im dey bring am come give una, and e dey sell on pre-launch sale right now. E dey sell for 300 square meter for 18 million naira and 500 square meter for 30 million naira, with 2 million naira initial deposit for 300 square meters and 3 million naira initial deposit for 500 square meter. Buy this property now wey e dey sell for pre-launch sale because e dey sell below market price. Yes, na the best way to key in into real estate investment. If you go like to invest in Monarch City, make you call me and make I tell una about the other products. The second estate na Amen Estate Phase 1. Amen Estate Phase 1 dey for Eleko too. E no far. The reason why I dey call this project for you na because say e dey close to the demands wey people get. People get demands of houses where people go stay. I dey hammer this one make you know say na wetin dey on ground. People dey look for houses where they go stay, where they go rent, where they go buy for Eleko. Companies, individuals dey look for houses. So you fit build for inside this estate and dem be correct, correct estate. So Amen Estate Phase 1 dey sell, and e dey sell 63 million naira. 500 square meter dey sell for 63 million naira. Dem no get 300 square meter, na only 500 square meter, and e dey sell for 63 million naira. With 15 million naira initial deposit, e go fit key in into that. Then if you feel say, because, you know, Amen Estate don get name and e don get estate wey dem don build inside already, and you wan buy from there, fine. If you say you wan buy for Monarch City, no wahala. That amount go give you two plot for Monarch City. So any of them wey you go like to buy, no problem. For Amen Estate Phase 1, na C of O be the title. So if you dey interested, make you call me, make you fit invest for any of these one. Amen Estate Phase 1, Funke Akindele na the brand ambassador, and e don dey tell you, dey live there sef. Akpororo dey live there, and many other celebrities dey stay inside Amen Estate Phase 1. So, if you dey interested for that one, make you call me and make you go sharp sharp. I dey go. And number 3 na Amen Estate Phase 3, and e dey for Ayetoro, Ibeju-Lekki, Lagos, Nigeria. E dey opposite the proposed Lekki Epe International Airport. This property na hot cake. If una know Amen Estate, una know say Amen Estate na company wey dey deliver, and dem dey sell 500 square meter and 650 square meter for Amen Estate. 300 square meter is sold out. So 500 square meter na 33 million naira, while 650 square meter na 43.9, and that one, let's just say na 44 million naira. Na im you dey buy that 650 square meter. Then e get certificate of occupancy and e get good, good, good road network. If you no even see am now, but you know, Amen Estate dey always deliver good road network, electricity, 24-hour power supply, and many, many other amenities for the estate. This estate na hot cake, and you fit get one of these estates wey I don mention before the end of the year. My name na Chidi, and my job na to lead investors like you to profitable real estate investment. And if you go like to invest inside any of this one, Monarch City number 1, Amen Estate Phase 1 number 2, Amen Estate Phase 3 number 3. If you dey interested, call me and I go assist you to close this deal. One thing wey dey common for these three estates be say dem get better land title. This one no be land wey you go buy, you go begin dey fear say dem fit collect your land. My name na Chidi, as I don tell una. Subscribe to the channel if na your first time, and make you share to anybody wey you think say go like to invest their money for these properties. I go see una another time on Property Update. Bye bye.